ያው የቀጠለውን ዲስከሽናችን የ11ኛ ክፍል ቻፕተር 4 ነው ዲስከስ እያደረግን የምንገኘው ማለት ነው። ያው ስለ ዲኤንኤ ምንነት፣ ምን አይነት ስትራክቸር ነው ያለው፣ በምን አይነት መንገድ ነው ሬፕሊኬት የሚደረገው፣ ሰሚ ኮንዘርቫቲቭ የሆነ ሬፕሊኬሽን እንዳለው እያንዳንዱን እንዲሁም ደግሞ ከዲኤንኤ ሬፕሊኬሽን ጋር ተያይዘው ያሉትን ስቴጆች እስከነ ኤንዛይማቸው ተመልክተን ነበር ማለት ነው። ያንን ዲስከሽን ያላያችሁ የግሎብ ዶክ ቤተሰቦች ሄዳችሁ እንድታዩ አይ ሃይሊ ሪኮመንድ ዩ ጋይስ። ስቴፕ ባይ ስቴፕ መተን እዚህ ጋር ደርሰናል ማለት ነው። ስለ ዲኤንኤ ሲነሳ ወይም ደግሞ ስለ ሴል ዲቪዥን ከዚህ በኋላ የሚመጣውን ቻፕተራችን ሰብ ቶፒካችን እሱ ስለሆነ ስለዛ በምናነሳበት ሰዓት ልንዘለው የማንችል አንድ ኢምፖርታንት ጄኔቲክ ማቴሪያል አለ ማለት ነው። ልክ ዲ ሪሜምበር አይደለ when the topic started the topic of discussion genetics ሚለውን ቻፕተራችንን ስንጀምር ስለ ሁለቱ ጄኔቲክ ማቴሪያሎች ዲኤንኤ እንዲሁም ደግሞ አርኤንኤ ተመልክተን ነበር ማለት ነው። ዲኦክሲ ራይቦዝ ዲኦክሲ ማለት ኦክሲጅኑ ሪሙቭ የተደረገለት ራይቦዝ ሹገር ማለት ነው። this one ራይቦዝ ኒክሌይክ አሲድ ብለን አርኤንኤንም በከፊል ተመልክተን ነበር ማለት ነው። አሁን ኢን ዲቴል የምንገባ ይሆናል። ስለ አርኤንኤ ኢን ዴፕዝ ዲስካስ ካደረግን በኋላ ስለ ሴል ዲቪዥን በቀጣዩ ሰብ ቶፒክ ዲስከሽናችን የምናይ ይሆናል ማለት ነው። ቱዴይስ ቶፒክ ኦፍ ዲስከሽን ኢዝ the structure and function of RNA በሚለው ሰብ ቶፒካችን የምንማማር ይሆናል ማለት ነው። ከመቀጠላችን በፊት የቴሌግራም ቻናላችን እዚያ ቁጭ ብሏል። ስልካችሁ የምትጠቀሙ የቴሌግራም ቻናላችን ቤተሰቦች ሀሳብና አስተያየታችሁን ቻናላችን ጆይን ካረጋችሁ በኋላ ልታጋሩ እንችላላችሁ። እናስተካክለው ነገር ካለ የምንሰራላችሁ ቪዲዮዎች ካሉ ፕሊዝ ሀሳባችሁን ከማጋራት ወራ እንዳትሉ። የዩቲዩብ ቻናላችን የምትከታተሉ ቤተሰቦቻችን ላይክ፣ ኮሜንት፣ ሰብስክራይብ እና ሼር እንደምንጊዜውም የእኛም ቪዲዮ ስትመለከቱ ስራችን እጅጉን አብዝቶ ስለሚረዳን VPN አብርታችሁ እንድትመለከቱ እንዲሁም አዳዲስ ቪዲዮዎች በምንለቅበት ሰዓት በቀላሉ ታገኟቸው የኖቲፊኬሽን በተናችሁ ማብራታችሁን እንዳትረሱ። ጄኔቲክስ ኢዝ ፋን ሌትስ ሃቭ ሰም ፋን ማለት ነው። ኦኬ ቱዴይስ ቶፒክ ኦፍ ዲስከሽን ኢዝ RNA ማለት ነው። ስሙ እንደሚናገረው ኢት ኢዝ let's start from the definition. okay ribose nucleic acid deoxy አይደለም እዚህ ጋር ዲ አይደለም ያለው it is R, so it is a ribose አይደለም ስሙ ላይ ራሱ ስላለ ማለት ነው። there is a ribose sugar as always phosphate እና nitrogenous bases አሉ ማለት ነው። okay now forget it nitrogenous base phosphate እንዲሁም ደግሞ ribose sugar ነው። we already have this discussion in detail ገብቶ ማንሳቱ አስፈላጊ አይደለም what these three are ኒውክሊዮታይዶች ምንድናቸው you can go back and watch that video in detail ስላወራን ማለት ነው። the main difference ወይም ደግሞ we should actually say two main differences እውነት ለመናገር ከዲኤንኤ አንፃር ሁለት የተለያዩ significant differences አሉት ማለት ነው። የመጀመሪያው ነገር እዚህ ጋር የምትመለከቱት ስትራክቸር ምንድነው? ደብል ሄሊክስ አይደለ እርስ በርሱ ምን ተሳስሮ የሚገኝ ምን ተብሎ ሄሊክስ ፎርም አድርጎ የሚገኘውን የጄኔቲክ ማቴሪያላችን ዲኤንኤ እንለዋለን። አርኤንኤ ይሄ ነገር አያውቀውም ማለት ነው። እንደኔው ወጥ ነው ማለት ነው። ምንም እንዲ ነገር የለውም። ኦኬ ኢትስ ጀስት አ ስትሬት ላይን ስትራክቸር there is no double strand ማለት ነው። it's a single stranded molecule አንድ ስትራንድ ብቻ ነው ያለው ማለት ነው which makes it easier ልክ እንደ አርኤንኤ ልክ እንደ ዲኤንኤ ምን አይደለም ደብል ሄሊክስ አይደለም ያለው ማለት ነው። it's just one strand just like the one you see here አንድ ስትራንድ ነው ያለው ማለት ነው። this is one of the main differences ዲኤንኤ እና አርኤንኤ ላይ pay close attention. okay those of you who want to join medical school ወይም ደግሞ ከፍ ያላችሁ ስትመጡ in detail እንመለከተዋለን። reason አለው what is the reason ከፍ ስትሉ especially ደግሞ if you're going to join whatever the field is okay biochemistry join የምታረጉ ከሆነ medical field join የምታረጉ ከሆነ we will be discussing about this topic. okay do not forget so whenever the difference between DNA and RNA በምትጠይቁበት ሰዓት the first one is single stranded ነው ወጥ ቀጥ ይሄው እዚህ ጋር እንዳለ ማለት ነው። okay single ከዛ መቀጠል the other major difference is ከናይትሮጂነስ ቤዞቹ ጋር ነው ማለት ነው። we already discussed adenine, guanine, cytosine እና thiamine ምን ውስጥ ነው ያሉት ዲኤንኤ ላይ። ወደ አርኤንኤ ስናመጣው ሲንግል ስትራንድድ ከመሆኑ ባሻገር thiamine የተባለው ናይትሮጂነስ ቤዝ በዩራሲል ይቀየራል ማለት ነው። okay there is no thiamine የተባለ ምን የለም ናይትሮጂነስ ቤዝ የለም ማለት ነው። ያ ማለት ከዚህ በፊት እንዳወራ ነው አዲኒን ከማን ጋር ነው ጆይን የሚያደርገው ከታያሚን ጋር አይደለ። አርኤንኤ ስለሆነ ግን ታያሚን ስለሌለ አሁን አዲኒን ጆይን የሚያደርገው ከምን ጋር ነው ከዩራሲል ጋር ነው ማለት ነው። okay this is it ማለት ነው። whenever you talking about RNA molecules then this is how they're going to join ይሄ ማለት ደግሞ double stranded ነው ለማለት ፈልጌ ያለው okay instead of thiamine አምሯችሁ ላይ ፒክቸር ለመፍጠር ነው። the DNA has thiamine in it the RNA doesn't there's no such thing as thiamine. okay it's only uracil ነው ያለው ማለት ነው። አዲኒን ጓኒን ሳይቶሲን እና ዩራሲል so remember ሁለት ምናቸው አሉ ትልልቅ ዲፈረንሶች ማለት ነው። ሲንግል ስትራንድድ ቀጥ ለጥ ወጥ የሆነ ሲንግል ስትራንድድ አርኤንኤ ያለን ከዛ መቀጠል ደግሞ the nitrogenous base is going to be changing ማለት ነው። አዲኒን ጓኒን ሳይቶሲን ታያሚን ሳይሆን then it becomes me and you so uracil ማለት ነው። uracil u ተብሎ ነው this is the designation okay uracil ይሆናል ማለት ነው። this is one of the main differences ማለት ነው ከዲኤንኤ ጋር ያለው relatively simpler molecule ነው። double helix ባለመሆኑ ምክንያት ምንድነው ሞለኪውላሪም ቀለል ያለ ሞለኪውል ነው ማለት ነው። okay ምን አርኤንኤ ማለት ነው። ናው ስንት አይነት አርኤንኤ ያለን
ስፔሻሊ ደግሞ ቅድም ብያቸዋለሁ pay close attention at least እዚህ ጋር የምንማማረው ኦቨርቪው ነው ከፍ ያላችሁ ስትመጡ in detail ስለምትገቡበት ማለት ነው what's the process of transcription what's the process of translation አለ in detail ማለት you don't need to be worried አሁን ላይ especially at this level but whenever you are intending to join the universities and hopefully you guys are going to join universities then eventually we're going to be discussing about that topic ማለት ነው okay so በሶስት እንከፍላቸዋለን three main important RNA types አሉ ማለት ነው the first one is messenger RNA እንለዋለን ማለት ነው okay ተላላኪው ማለት ነው እንትና ድረስ እሺ okay that guy so the one who's going to take information from the DNA ማለት ነው one fun fact ሁለቱ ስለ ዲኤንኤ አውርተን ስለ አርኤንኤ ማንሳት ማንችልበት ሪዝን ከዲኤንኤ ነው ምን የሚፈጠረው አርኤንኤ ማለት ነው ኦኬ ከዲኤንኤ ነው አርኤንኤ የሚፈጠረው almost remember we don't have RNA as our genetic material we not viruses አይደለ ዲስከሽናችንን ስንጀምር አንዳንድ ቫይረሶች ናቸው አርኤንኤ እንደ ጄኔቲክ ማቴሪያላቸው ያሉት የያዙት ማለት ነው we have DNA as our genetic material so ምን እናደርጋለን ይሄን ዲኤንኤ ወደ አርኤንኤ እንቀይረዋለን ምን በሚባል ፕሮሰስ ትራንስክሪፕሽን በሚባል ፕሮሰስ is it here no it's not so transcription በተባለ process we convert it ማለት ነው okay we convert it ማለት ነው this is the process by which DNA is going to be converted into RNA is called transcription right yeah that's so simple it's not difficult okay it's just you are transferring it to an RNA ማለት ነው you transcribe it ከዛ በኋላ ላይ especially ደግሞ transfer RNA ተብሎ messenger transfer እና ribosomal ነው step by step እናያቸው messenger is simple it carries instruction ከዲኤንኤው ማለት ነው ትራንስፈር ደግሞ ስፔሲፊካሊ ከምን ጋር assembly of protein ጋር ነው directly related የሆነው ቅድም ብያችኋለሁ ይሄንን ኢንፎርሜሽን ወደ አርኤንኤ ከቀየር ነው በኋላ አንድና አንድ ኤም ያለን ያም ደግሞ to format amino acidsን ደግሞ በፔፕታይድ ቦንድ chapter 3 discussion go back and review እዛ ላይ እንደተመለከትነው join ካረግናቸው በኋላ ምን እንሰራለን ማለት ነው those polymers of peptide chains eventually become an amino acid pure እና ፕሮቲን ይሆናሉ ማለት ነው አይደለ yes so ከዲኤንኤ ነው ወደ አርኤንኤ ከአርኤንኤ በኋላ what through the process of translation ፕሮቲን ይሆናሉ ማለት ነው okay then proteins are going to be formed so the process by which DNA is going to be converted into RNA into protein ደግሞ we call it translate እናደርገዋለን ማለት ነው okay translation ማለት this is the process ለዛ ነው ያለ አርኤንኤ survive ማድረግ is impossible you're not going to form proteins if there are no RNAs which is actually difficult right RNA ከሌለ ወፍ በቃ ምንም የለም ማለት ነው እናንተም የለም ምንም የለም ጡንቻ የለም ምን የለም ፍሌክስ ማድረግ የለም ደረት chest blah blah six pack no nothing absolutely dead okay there's nothing ማለት ነው so first off ምን ያስፈልጋል you need the DNA molecule the DNA is going to be converted into RNA by the process of transcription RNA is going to become what then it's going to become a full mature protein molecule through the process of translation ማለት ነው ቺና ሳይክሏ DNA to RNA transcription RNA to protein translation ማለት ነው the first one is that እንዳልኳችሁ protein synthesis ላይ in the assembly of protein ላይ involve የሚያደርገውን transfer RNA ወይም tRNA ነው አለ ማለት ነው mRNA tRNA እና rRNA r ደግሞ ራይቦዞም አለው ማለት ነው ይሄ ማለት ራይቦዞም ኮንቴንቱ አይደለ what is your protein synthesizing machine of course it's a ribosome ማለት the powerhouse of the cell is mitochondria the one that's going to control cellular activities is the nucleus the one is going to assemble every single thing in your body is Golgi apparatus right so እንደዚህ አይነት ቀለል ያለው ምን ስለ ኦርጋኔል ዲስከሽን we have had it since you were a kid ማለት ነው you already know what they are if you don't please go back and review okay they are simple these are just elementary things one of the most important organelle ምንድነው ራይቦዞም አይደለ ከፍ ስትሉ 50s ራይቦዞም 60s ራይቦዞም whatever የተባለ in detail ትማሩታላችሁ but now I told you do not worry with that አሁን ላይ አምሯችሁ ላይ just skeleton ነው መዋቅሩ ብቻ ነው በኋላ ተሰካክቱበታላችሁ ግንዱ ካለ ቅርንጫፉ መሰካካት ቀላል ነው የሚሆነው so remember there are three types of RNAs mRNA tRNA and rRNA messenger the one that carries the information from the DNA transfer you the one which is involved in the protein assembly then the last one is going to be rRNA ማለት ነው ribosomal RNA which is involved in the formation of the ribosomal structure mRNA tRNA rRNA ማለት ነው do not forget this okay this is just the types of RNAs ማለት ነው so all RNA types ቀደም ብያችኋለሁ are synthesized from the DNA እዚህ ጋር ያለው ይሄ ቃል ቀደም ስፈልገው የነበረው ቃል this was it okay I was trying to find it I could not here it is on the next slide I did not even know so you have DNA right you have DNA so you're going to convert it into RNA ሁሉም RNA ያሳዝናሉ ፍሌክስ ማድረግ አይችሉም ምንም ያልጠቀሜታ ቢኖራቸውም they need the DNA የተባለው ጄኔቲክ ማቴሪያል እኛ ውስጥ አለ thank God then it's going to be converted through the process of transcription ማለት ነው ይሄ ትራንስክሪፕሽን ያንን DNA ወደ ተለያዩ ይቀይራቸዋል MT and R ማለት ነው okay MT and R I like to remember the Motorola የተባለውን ስልክ ትዝ ይላችኋል Motorola so
እዚህ ጋር ኦል ላብል then eventually it's going to become what? Motorola, right? MTR. So that's how you remember it. Just have fun with it, guys. Okay, this is just a fun topic. Genetics. You have the DNA, then it's going to become the RNA. DNA ወደ RNA ሲቀየር we call it transcription. RNA ደግሞ ምን ፕሮቲን ሲሆን is going to become translation ተብሎ ይታወቃል ማለት ነው። ስፔሲፊካሊ ደግሞ tRNA ነው ኢንቮልቭ የሚያደርገው። Essential in the process of protein synthesis. Are you surprised? No, I'm not. So RNA is eventually is going to become protein. So by definition, this entire process RNA ያስፈልገናል ማለት ነው because that's how proteins are going to be formed. The amino acids are going to be formed. Without protein, eventually dead ማለት ነው. We're not going to be found, all right? So that's the process, man. This is the process of transcription. ይኸው እዚህ ጋር this process. Then this guy is called translation. You translate, okay? ትንሽ ልፈላሰፍበት translate. Yeah. I need to have fun. Come on, guys. Translate. So this is it, man. You translate ማለት ነው. This is an awesome description. RNA is going to become protein through the process of translation. Do you need to know the process? No. Do you need to get familiar? Yes, of course. You need to be familiar with the process ማለት ነው. What is the role of RNA? It is crucial for life. Really? Yes. ለምንድን ነው ክሩሻል ነው? ምክንያቱም ፕሮቲን ነው የሚሰራው። ያለ ፕሮቲን ሰርቫይቭ ማድረግ ይችላል? No, you're going to die. What about your enzymes? What about your DNA? What about your mRNA? What about your heart, your lung, your kidneys, your stomach, your brain? Every single body part you have needs protein to survive. ስለዚህ እነዚህ ነገሮች ፕሮቫይድ ማድረግ ካልቻለን eventually you're going to die. Yeah, absolutely you're going to die. So it is crucial for living, okay? I need it. all living organisms ማለት ነው all living organisms especially ደግሞ በኋላ ላይ ስለ ሴል ዲቪዥን ነው የምንመለከተው ቀጣይ ላይ okay every cell every part of our body needs it okay specifically ቅድም ብያችኋለሁ topic of discussionአችን ቀጣይ ስለ ሴል ዲቪዥን ነው የተለያዩ ፌዞችን አንስተን እናወራለን you need proteins for that you need enzymes for that አይደል እንዴ DNA ሬፕሊኬት በሚያደርግበት ሰዓት የተለያዩ ኤንዛይሞችን አውርተን ነበር የሄሊኬዝ ስራ የቶፖይሶመሬዝ ስራ DNA ፖሊመሬዝ እነዛ ሁሉ ኤንዛይሞች ናቸው enzymes are proteins really yeah So እነዛ ነገሮች ደግሞ ለመስራት RNA ያስፈልገናል that's why it is said to be crucial ማለት ነው okay that's why it is said to be crucial you need it for reproduction you need it for the function okay it's just so simple again and again okay DNA then it's going to become RNA then RNA is going to become protein okay is it difficult to understand no ቅድም የጻፍኩትን መጻፍ አለብኝ no መልፋት የለብኝም you need to know just go back one slide boom you'll find it this is the process I just wrote this again I'm not a genius. Yes, I am a genius actually. So DNA, RNA, then you have the proteins. DNA to the RNA is transcription. RNA to the proteins is translation. Do not forget this. Do not forget this. So we came back again and again to this. At the topic of discussion, like genetics, unit. We almost found that there are certain unicellular organisms such as viruses, coronavirus, HIV, RNA in the genetic materialaቸው የያዙ ማለት ነው okay for some it is actually the genetic storage okay for some viruses ማለት ነው common example is HIV እስካሁን ድረስ vaccine እስካሁን ድረስ መከላከያ ያላገኘለት ማለት ነው the other one is the covid right coronavirus the covid-19 ማለት so this guy it was also RNA in the genetic material የያዘ ነበር ማለት ነው do not forget this okay for some yes of course it's going to be involved with regard to the genetic material directly ማለት ነው ለአንዳንዶቹ እንደዛ ናቸው RNA in protein synthesis again do we need to be involved first facilitates the translation of DNA yes translation ምንድነው the process by which RNA is going to be converted into proteins okay እዚህ ጋር የምትመለከቷቸው ሙዲ ያዙ የሚመስሉ ስትራክቸሮች then eventually they're forming your amino acids ይደመር amino acid then eventually it's going to become a peptide polymer አይደለ ያን peptide polymer you call it protein ትገሸልጠዋለህ ትበለዋለሽ ማለት ነው simple as that so there is a translation of DNA into proteins ግን መጀመሪያ translation ከመምጣቱ በፊት there has to be a transcription ማለት ነው okay there has to be a transcription DNA to the RNA transcribe ይደረጋል ከዛስ በኋላ RNA into protein ማለት ነው okay specifically ስለ protein ስናወራ ምንድነው ያልኳችሁ ቀደም it is in the assembly of the amino acids okay amino acidoችን ፎርም ያደርጋል then eventually they're going to be assembled into proteins ማለት ነው okay protein በሚባልበት ሰዓት it's just similar right it is the polymer of amino acids ማለት ነው polymer of amino acids so basically first it has to be transcribed into RNA transcribe ከተደረገ በኋላ then eventually it's going to be translated ይሄው እዚህ ጋር then you form what proteins ማለት ነው you're going to form or you're going to produce protein ማለት protein synthesis ይጀምራል ማለት ነው okay this is as simple as that okay it's not even difficult I told you DNA into RNA first know that የተለያዩ አይነት RNA ታይፖች አሉ you have the messenger the one who's going to take the information
okay, from the DNA. Then you have the transfer RNA, which is involved in the assembly of proteins. Then eventually you have the rRNA ደግሞ አይደለ ribosomal structure directly involved ነው የሚሰራው ማለት ነው. Then eventually if you do that, then you already know what type of what ribosomal function they have. Ribosome eventually form የሚያደርገው ምንድነው? ፕሮቲን ነው, right? You need proteins to survive, which is actually means you are producing amino acids ማለት ነው. Okay, as simple as that. DNA transcribe RNA, RNA translate protein ማለት ነው. This is the process ማለት ነው. ቆይታችን እንደወዳችሁ ባለሙሉ ተስፋ ነኝ። በቀጣዩ ሴሽናችን ስለ ሴል ዲቪዥን ኢን ዲቴል የምንመለከት ይሆናል። እስከዛሬ ድረስ የሰራናቸውን የቻፕተር ፎርም ከዚህ በፊት የነበሩትን ዲስከሽኖቻችንን ለተመለከታችሁ ባለሙሉ ተስፋ ነኝ። የቴሌግራም ቻናላችን ላይ ሀሳብና አስተያየታችሁን ስጡን። የዩቲዩብ ቻናላችን የምትከታተሉ ቤተሰቦቻችን ላይክ፣ ኮመንት፣ ሰብስክራይብ እና ሼር እንደምንጊዜው የእኛን ቪዲዮ በምትመለከቱበት ሰዓት ስራችን እጅጉን አብዝቶ ስለሚረዳን VPN አብርታችሁ እንድትመለከቱ እንዲሁም አዲስ ቪዲዮዎች በምንለቅበት ሰዓት በቀላሉ እንታገኟቸው የኖቲፊኬሽን በተናችሁ ማብራታችሁ እንዳትረሱ። ናፖሊዮን ተስፋዬ ነበርኩኝ። በቀጣይ ቪዲዮ እስክንገናኝ Benvenuto.